Hello friends, aji bi narukina ahi ase. Aji moi kobole mon thaka tu Lord Supper na, Yongwan ba mo kunya kotha ba etu olop moikhan jani thakibo karne etu kobole aha ase. First of all, etu nisna bhal din homoi Ishwar para bless kuri dia karne, first of all, moikhan sob para Ishwar ke thanks dibo. Aru aji moi la video te kunba sai ase, toh sob ke thanks. Aru narukina skip na kuri na last tak moi la video sabi. Aru sai na hoi kena, tai moi la video ke share aru support kuri thakibi. Kunba moi la channel ke support kure, moi ke kunba morom kuri kena sai, etu sob laga upor te Ishwar para uncountable blessings apni khan la upor te Ishwar para bless kuri dibi. Aji moi kobole kowa tu, kobole thaka tu, etia kowa nisna Lord Supper, Christian khan moikhan hodai jani thakibole karne, hodai mon te rakhibo karne, kitia bi napahoribo karne etu ekta kobole mon ase. Moikhan laga college te happen hua laga ekta loi kena ahi ase. Etu age te, etu Lord Supper tu ki ase koile tu, etu moikhan hodai celebrate kure, moikhan la college te tu every Sunday, every Sunday celebrate kure. To etu hoile tu glass cup chutu ase, etu ke moikhan olop khun koina, khun karne banai na khai. Aru biscuit chutu koina biscuit olop khai. To etu tu moikhan para kha tu hoile tu khun, etu tu kun laga khun ase? Etu najana khan bi thakibo de, kunuba manu, dunia te manu bishi jun ase, etu majo te etu najana manu khan bi thakibo. Etu karne etu moikhan para kha tu hoile tu Jesus Christ, moi khan laga, ama khan laga sin nimite tai cross te tai laga life sacrifice kurina ama khan bachai dibo karne tai morishe. To tai laga khun sob philaishe, tai laga khun sob waste kurishe. To tai laga khun karne banai kena moikhan etu kha tu etu ase de, Ishwar laga, Jesus Christ laga khun ase de etu. To biscuit tu ki ase koile tu, etu biscuit tu hoile tu, etu bi same Jesus Christ, Ishwar hoile tu moikhan nimite sacrifice kurishe, iman bhal skin ase, hoile bi tai ke Ishwar laga skin sob bia kuri na marishe tai ke, aru tai la skin sob bia kuri dishe. Etu tai la skin karne kha laga biscuit ase de, etu tai la skin bia kuri dishe, aru tai ke, aru tai tu moikhan nimite sacrifice kurishe, moikhan bachai dibo karne. Etu karne moikhan para Christian khan para celebrate kura tu etu ase. To etu kha time te alag jaga te jai na kha time te hoile bi moikhan hodai jani na rakhibo lage. Etu biscuit tu hoile tu kitia bi dangor loi kena nakhabo lage de. Plate te dangor anile bi tu olop chutu loi kena khabo lage. Moikhan la college te happen hoise. First te biscuit plate te alag alag jaga te tu moikhan la bosti te bi biscuit tu chutu chutu phak kuri na khai. Hoile bi yate tu manu khan para khabole kunba mihin kuri thakibo na. Etu karne etu serve kura khan para olop biscuit, bread khai moikhan usor te. Bread eman thali ke rakhi kena, thui kena, etu bread di kena biraishe. To ekjun moi laga sathi para tu tai bhabna kurishe, bread dangor wala tu khai dibo, bhabna kurishe pare tu tai. Enaka hoina eman plate ke thuri kena anisile, dangor plate, plate laga dangor bread thuri ase tai tu. Pura ena thakishe thuri. Pura pet phata khabo bhabna kurishe pare tu tai. Class bhitor te bi moi tu bhabna kuri na teacher khan bi kitab hikaile bi hasi jai thake moi tu. Eman dangor thuri kena thakishe tu. Aru etu moikhan etu kha time te chutu loi kena he etu khabo lage, kile mane etu etia koa nisna moikhan ene niyam karne he celebrate kura la ase, pet phata hobole kha nahoi. Next time ja time te bi aru kote jaga te hoile bi etu celebrate kura time te moikhan hodai careful hobo lage aru bhal para etu khan jani thakibo lage, manu khan osor te sorom nakhabole karne aji moi ena koi dia ase. Etu tu ekta wala sathi tu charibi, tai tu bread he loishe. Aru ekta wala sathi tu duita thakishe to, ekta wala sathi tu plate para direct